aşk denilen şey kıymetli şeymiş. Anında Nevruz ateşinin etrafında deli deli dönen pervane böceği misali. Ah kardeşler, bu aşk denilen şey kıymetli nesneymiş. Vallahi de, billahi de görüp idrak ettim. Ah kardeşim, Doğan kardeşin ne hale geldiğine baksana. Ey büyük Allah'ım, sen nelere kadirsin. Ulan ne diyeceksen de. Bir kelamet de dinleyelim kardeş. Kardeş, Heh. yiğidin avradına olan aşkı, pervanenin yanacağını bile bile ateşten geri durmayıp kaçmaması gibidir. Tıpkı Allah aşkı gibi. Hem kardeşler, sorarım size. İnsanı sevmeyen Allah'ını sevebilir mi? Yeminle şu aşk kıymetli nesneymiş. Bamsı'yı bile dile getirdi ya. Vallahi helal olsun. İyi de Bamsı kardeş. De bakalım. Sen ne vakit aşık olacaksın? De bakalım. Destur deyin kardeşler. Destur deyin. Bizimki şehadet aşkıdır. Avradımız pusatımızdır. Destur deyin. Tövbe tövbe. Tövbe deyin. Tövbe deyin kardeşler. Tövbe tövbe. Tövbe. Tövbe de kardeş. Tövbe tamam tövbe. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Gayrı sana ve bebeğimize sarılmak için önümde tek bir mani vardır. Sen ne dersin Gündoğdum? Bir an evvel bu melanetten kurtulmam icap eder. Rabbim şifanı verecektir inşallah. İnşallah hatun. Artuk Bey demiş ki bu melanetin şifası Erzurum'daymış. Tez vakitte anamla Erzurum'a gideceğim. Beni burada yalnız koma beyim. Beni de götür. Olmaz öyle şey Selcan. Sen yüklüsün gelemezsin. Ben anamla gideceğim. Bensiz gitme kurbanın olan. Burada seni nasıl bekler dururum. Aklım sende kalır. Selcan, at üstünde sen o kadar yolu nasıl gideceksin? Bir kez daha üzülmek istemeyiz. Hadi. Anamla Tuğtekin Bey'i daha fazla bekletmeyelim. Bu daha ne kadar sürecek beyim? Beyim. Ya canımı alasın. Ya yüzüme bakasın. Kurban olayım bir şey de. Beni bu utançla yaşatmayasın. Seni Hayme Ana'nın otağından aldım. Kendi otağıma getirdim. Ölene dek canın da namusun da benden sorulur. Bundan ötesi senin meselendir. Senin utancın, senin kaderin.
Haymi Hatun oğulları ve gelinleriyle geliyor beyim.